umoya wami please nomathombo celeni phansi umoya uthi ntoni wala mzwenda baphala wala mzwenda baphala Donyame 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 mzwenda baphala Donyame Donyame Donyame
Wakati
축하드려요. 아버지 살아가면 살아가면 축하드려요. 직관이 대대마마요 축하드려요. 직관이 빌리스 축하드려요. 이때만 축하드려요. 스비 숨어요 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 오블롱가 걔네가 지컬롱가요 걔네가 막하야노아 아마품에 난 진짜 말을 못하네 아마빠 줄라는 것은 가게를 비싸네
uhamba nababhuti bhatishe uhamba nawo wameze bhati nguye useyena okanye nobani uye kanamtshaya uthantana ufika nemhlobisi azazi uzaphambana amazi bawutsha ihlobisi ungamazi xelelisizi wakhohle uxelela uba wena destroy ifuture yakho uxelela uba wena unanjongo ngobomi uxelela udada yokuzihlupha ngayo ukhutshelwe ngubani imali yobhava ukhutshelwe nguye uxelele ke kudlala ngexesha lam ulingxaki kuwe oyiproblem esiqomi sakho ndixelele kusiyobisa ibrada wakho and uzawudestroy impilo yakhe ndimbone phambani ndibone ngathi yisipozekiti umntu onoforum okade ukhrim ngekhaya kulapho nikhulele khona kokokwenu ndibone isimo ndibone elandelwa kukufa ubhuti ngathi ukungena ibhokisi kuloo mzi kudala kuphi apha kuze ingabaphi ndisuka khona kusekhrim nangokuwe okokade kukhrim ikhona into yadilizwayo yaqalela ukuthi ifika kukho utamkhulu walomzi iindaba zakho mfana kunokangela ndibona ngathi ngena ibhokisi yakhe athi kuhlokhetha lalomzi utamkhulu walapha yayingumntu ongenamzimba kodwa andazi nokuyamazi nawe uyamazi okanye ambone esifothweni yayingumntu onomoya ophantsi uyava ngaye uthi ke siyamyeka thina ngoba siyazi into ayifunayo ndibone ngathi iyalinyaza ubhobha ngokuhlatywa ichoice yakhe kazangathi ugogo kasebenzi bekuthena zangandiboni uba ndisengozini andizukubamba umphefumlo wakhe xa ifikile imini yakhe ikhawulelwa ngoyo izawubefikile akho nto ndingayenza undivile sisi khona utywala ebesisanda kwenziwa okanye ebebuza kwenziwa beza kwenziwa nguwe sokwenziwa likhaya kukho umsebenzi ozawuba khona apha phakathi kwekhaya besithethwa ngedate but ezi date kwangaqiniseka kwangadisayidwa ngedate yayazi laa nto ndibona iseyifutshane le date iseyifutshane ndibona kumniswa umsebenzi kufika umphanga walo mfana kuthi ukhona umsebenzi olungiselelwayo kodwa lo msebenzi ngumsebenzi wekhaya akazulenza ke ixesha kodwa ixhomekeke kuye ngoba uzawulinyazwa i-empowerment azikhethileyo tsho kanjalo anambuzo ngubani umntu omgama lakhe lino-L phakathi uyasebenza wekhe wagula khona ithuba wekhe wagula ngalo ndibonisa lo tamkhulu uba abafana belikhaya izinto zabo ziphela esithubeni andibonise lo mfana ke alibize eligama lino-L phakathi athi makajonge kuye ukufuna uzibona uba uzawuphelela phi kanjalo unjani ubhuti uphelela phi kanjani thetha ukuthini tamkhulu xa isithi uzawuphelela mama ubhuti wam lo igama lakhe qala ngo-L nguluvuyo wena usendingangeni naye wa-HIV uthi ufuna uzibona uba uzawuphelela phi jonga kulo mfana alibiza ke igama lakhe ichoice yakho ke handizenzanga ngamabomi senziwe ngabalele abalela kuthula lithongo
moya abantwana bethu singumuntu osebenza ngomoya manje sibasemnyameni ngihlale phansi ndingaphakanga ndabulela ke ngoba nimphakamise ukuze ngizokwazi ukwenza umsebenzi endiwuthunywe fika ukhaya khulu wabo wethu wawuhlaza ngekhaya ngela xesha lakudala kwakukho ronta bebabili fike kukho umakhulu umakhulu yayingumntu owayethwala iqhiya enkulu uthi yohlulakala wena uthi yohlulakala ukwenza izinto abakunike zona uthi bakunikile amathomo bakunike imiyalezo kodwa wahlulakala ukwenza ngendlela abakuthume ngayo uthi usesesizalweni uye wasekwa wanikwa indulo wanikwa igazi elimhlophe wanikwa ubugqirha wanikwa ubuprofethi wanikwa ubukhwele kodwa wena wohluleka wanikwa ukuphilisa wona umzimba wakho ngathi uhlutshwa kukugula ndibona ingathi ngamanye amaxesha uzawuthi ufuna uphakama uba sisigogo kuthijeke ingalo kuthijeke inyawo kuthijeke isimba kaqanjelwe ngumzimba ebuhlungu yonke indawo ngamaxesha uphuluka usithamela bengazama umkhamiyazi hambela bona isimo sikagqirha ndibona uhamba kwagqirha phakama isimo se-abdomen phakama isimo sokuhlutshwa ngumqolo hlutshwe sisinga hlutshwe sisibeleko hlutshwe intloko amaxesha amaninzi ndithi ithongo lakho ngekalihoyi awukaliphi sezoba nzima bona ileta yakho ingathi zohamba unikwe ideyithi yokwenza i-operation kodwa xa ndijonga i-operation yazi ukusuka apho kwehla uya ngezantsi kwamakho uyazi nalelithetha ndiyayazi lindeni awuzazi bolindeni lendiba sisikrep akathi jeke ipensionato alifufunyane awunothi camago fufunyane lelo uthe andivemntu sicamago hayi akumoya lo mphazamisa ngingathuli lo moya nje lo siphazamisayo ngiyadini fufunyana lilinike attention shodwa linike attention umsebenzi wethu yaphazamiseka umoya ombi is very strategic uyanomathongo uza kuva but akazulimali uyane yayibona i-distraction leyandithi esinyukelwa ngumoya apha wonke ohlambulukileyo khakule mntu khaya bekhona umntu obe-distracted but niyasiva ngoba ni-distracted distraction leyo never pay attention to distraction no more please umoya omdaka never pay attention to umoya omdaka because ududula lo moya uphakamayo ukuphilisa ndithi uyasibona ngoba sihlanganisa umoya uyaphakama umoya wethu andithi sifuna ke soyiswe ngumoya ongendawo phansi andithi uyobhaqelela ngokuthula thulele xa ngawubhaqana ndizamela nguthule ngoku hlala phansi yamakhosi oya-ke ithongo lakho sisi awukabe mdala you are very young kubantu bona xa bebona wena basabona usana oluqinqayo abanikazi bempilo yakho bona unyukelwa yi-high blood awukabikho kwi-treatment ye-pressure mbona unyukelwa yi-pressure ingakhontroleki ukuba uyihoyike le nto uzolimala izanike ngombanyango amagumbi ekhanyiselwa ngabantu abayisibini mama usisi ongafumani bantwana emtshatweni othi ngokaze apha sendikwandancana ndilahlile ithemba akho nto angayizamanga sekungathi nalapha emtshatweni uzawuncama ngenyanga lento akho nto owesibini ngutata ukhangela ukhale inkomo yomsebenzi senza umsebenzi phakathi kwekhaya
bazamnika umyalezo kunezinto amele azenzile kwinkundla yakowabo ingxaki kumasiko wakhe athi-ke kukhe kwakhona i-crisis nge-identity phakathi kweli khaya andikhohlwa ke if niyayazi kanti uba kubekho abantwana but abantwana ufumanisa uba endaweni wakwenza isiko kwisiduko esithile kwenza isiko kwesinye isiduko kukho abantwana bentombi kodwa ngethuba kumele bekwenzelwa imbeleko benzelwa kulo tata uyakwazi uyicinga le nto endiyithethayo. Unyanisile gogo umakhulu wam wayengatshatanga notamkhulu wam but utatam ngokweluka kwakhe wazigodusa. Uthi ke nokubangela woba kube kanti isimo sakho sinje ke kwaphambana amasiko bathi sizababonisa until balungise laa nto bayenzayo. Xa ndifika apha kweli khaya ndifika kukhona umzi lo mzi une-Facebook andazi noba kulapha ye wazigodusela khona na utatakho kodwa kule mizi komnye kulo azigodusela le mizi ayifani kule kwakhuthekwa ngelaa xesha lakudala kule azigodusele kuwo abantu bakhona bebe-afoda uthi akusebenzi ku-afoda kusebenza ubuhlwele kuphela. Athi ke bazambonisa kwinzala nesizukulwane kuthiwa ke unemiyalezo uyinikwayo wena emele ngabe uyayigqithisa kubo ukuze bamazi undonakele. Unethongo endingaziyo endingazi noba uye wavuka nalo kodwa njengoba kusiza abantu besiza endaweni yoba kuzawuxhela ingathi kuzoba khona umsebenzi. Njengoba kuzoba khona umsebenzi ingathi abantu abakwazi ungena bame ngapha kweyadi khona umntana ophuphe elithongo kweli khaya andazi ke noba unguye na okanye uyavuka nawo amaphupha wakho ecacile. Athi ke that was a sign yoba ubuhlwele balapha bungapha kwamasango abukho ngaphakathi. Ndikuzobele imizi ke ngelaa xesha lakudala eli kusukwa kulo mzi kwakusuka kuwo kwakuronta umnye kuphela kwaze kwabuya kwakhona indlu eyiflat kwabuya kwaphinda kwadilika kwakhona isitandi kwakhona indlu edilikileyo for the longest time kusetyenziswa indlu eyi-1 mhlawumbi ongekabikho ke but andiyazi unokuva ngembali kulapho ningaba khona nina kodwa naze naphambanisa amasiko. Unyanisile gogo kulapho kulotatam apho kukulotatam apho kulapho thina senzele amasiko khona kukulo makhulu kuba utata ndithi apha kukho abantwana abangabantwana bentombi sukaneva abantwana bentombi bazilanda bayokwenza umsebenzi kwisiduko abangakhulelanga kuso. Uyandiva? Andiva ndoyike ndiyakoyikisa. Calm down. utata ozigodusileyo gogo. Okay, ndiyakubona uba unervous. Calm down. Calm down. Utatakho umzi onabantu ababe-afoda awufani nalapho azalelwe khona. Uyandiva ke ngoku? Awudibana ke nomakhosi kwisimo sakho ke wakuzokwenza kanjani ukuzobonke. Andiboni mtshato nje ngasogqithiwe. Hayi
ndikhanyiselwa ngumntu ongusisi ongene ephehlweni. Igqirha lakhe lingumntu ongutata othe ncuthu ngokwesithomo omde. Igqirha lakhe ndikhanyiselwa ngumntu ongusisi ongene ephehlweni. Undivile sesiba ndithini? Ndithi ndikhanyiselwa ngumntu ongusisi ongene ephehlweni. Kweli phehlo angene kulo wenzelwa umsebenzi. Athi kulo msebenzi awenzayo akwahanjwa ngokwethongo lakhe. Igqirha lakhe lingumntu ongutata othe ncuthu ngokwe-height. Wabekwa kwindawo eyodwa. Ingaba kunjalo? Ikhona indima oye wabekwa kuyo bucala kwagqitywa ngawe ukuthi masenze njani, kwaziwa kuwe. Ukubekwa bucala nothi uba kuthiwe ufakwa ekhusini, uqale ushiywe amagqirha athi abe nebhunga ngawe ngomsebenzi wakho. Kodwa ikhona indima engiyibonayo ebingazuhamba kakuhle ngoba umsebenzi khange wenzeke ngale ndlela kufanele wenzeke ngayo ukuba awenzekanga. Umsebenzi mama ndibona ngendlela yokuthi awukhange wenzeke ngoba ubuzokwenzeka ngoba likhona ibhunga lokuba ngathi wena unayo indima yokrobela ukuthi mna ndingugobela wakho bendizokwenza ngokwendlela yam, wena uza ufuna undixelela ithongo. Kulapho ke ngokuthetha nabanye ecaleni ukuthi masimgade kulaa ndawo simhambise ngakule ndlela yakho.